Katukad Tibasol. Dinapalabas. Uraysan na kayat ni Dinggas arumwar ni Dagimay iti balayda. Ngem rimwar lata daytoy. Gapo iti nalausada nagnaken ni Boy. Agsangsangit, kabayatan ti pannagnana amang sapsapul ken ni Boy. Iti sabali a bangir, nalagip ni ligaya ni Donna, ket napan iti coffee shop na. Gapo tayong baga na apagayam na ni Donna. Isu nga intedakan kuwana ti address ni Donna. Iti panagsarsarita da. Maasyan ni Donna gaputag sangsangit da itoy. Ket nagpakpakaasi. Ano amuna ti ayan ni Boy. Ket ipakaamuna kuma. Nakunamad ni Boy asaan arumbeng ang maamuan ti pamilyana no sadino ti ayan da ka ni Arson. Iti sabali a bangir, ijay mo't rancho. Tantanawagan ni Astor, tinalawa a rancho na. Ket dita, nalagip na ti panagkabkabalyuda idi ken ni Boy. Malagip na pa'y akas tauna iti panangisakit da Dagimay ken Dinggas ken ni Boy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad Tibasol. Usaplita kay din ni Boy. Isang ganit Dagimay ti bagina. Ket isumot ti masaplit. Ket nimot Dinggas. Di na itulo kadang rak ni Boy. Bilibak kadakwada. Taure sanda nga anak ni Boy. Ang insakit na iti husto. Apay adi daman laing magbaga kanya. Asyak gayam ti aman ni Boy. Maditirek na. Akas lamas siya nakunay ka ni Boy. Ngay talaang amakarignaak iti kastoy. Siyak amis mo nga amana. Tinandanin ang patay kan kuana. Imayak tatang, tamok nga da kayo ditoy. Gaputawan kayo iji dagos ko. Wan, anak. Tabareng kunak no maisarong dito ni Boy. Kastamot ti kunak, tatang. Awan may. Ni Dinggas ti imay idirabi eh. Pimanaw mo't lang. Kunana makaamu akano na makisarita ka ni Boy no bilang. Basol da ito'y da Don Juan ken Astor. No apay akastoy ita ni Boy. Napuuran ti intiro a happy house ni Astor. Agraman ti plantasyon na. Ket amo, agapwanan nyo dayta, anak. Wen, tatang. Awan bangkay anasarakan dagiti tattao. Kaya't naasawain. Nakalasat ni Astor. No ita, saan pa'y nga iso ti ipang pangruna, tatang? Tinasken kanyak ita, kat masarakak ni Boy. Saan ama iparbeng tar aramiden na? Amang ano day, ti pakatayan na. Ay, anyakit din ti kastoy ang mapaspasamak, anak ko. Kaano nga ta matungpal ti kalkalikagumak? Kaano ang makita nga agmay-may sa kayon asa nga pamilya? Tatang, Anak, lipatin yon ti agibalas. Ket agragsak tayo kitday. tatang,
Agpapan ken ni Boy. Ket agibalbales mo tan. Nga itan. Ket sapsapulan na dagiti pulis. Anya ti mapasamak ken kuana. May balod. Wano matay. Tatang, Kasta titurong na. Saan ka, day? Dayta tijak kayat amapasamak. Isu ano mabaleng. Lipatin yon, ti panagibalis yo. Okay, awan nga rod parikot, Mr. Tom. Mabalin ko nga rodan ayawid day ti kotsem. Ta nagkinaawatan tamatan iti presyo. Sige, awat palekot. Agyamanak, Mr. Tom. Amo, tsak ko malako na iti kotse. Angam sayang ta saan mausal. Talulukan ko. Kat tsak mapakikita nalamatan. Iso nga rod anasaya at tainlakom kanyak, Mr. Tom. Umay kanto iti coffee shop ko. Kas iti napagsaritaan ta. Tayawat ko ti kwarta. Okay, sige. Awat palekot, Donna. Napintas ti kotse. Kat mabalin yun nga usaran, boy. Agyamanak. Awan anyaman na. Basta para kan aramida. Agyamanak manen, Donna. Kasano? Adon tinalpasyo ako pya? Mabalin tayon ti agyawaras? Wano agipagkat kadagiti pader inton rabi? Wen, Donna. Mabalinan. Nasaya at no kas na. Tumulong kami lahat kini Sonya. Ngam no Si mabalin dadaan kami kini Sonya at tumulong. Ket di da kamlapdan. Ada kayo dayta. Ala. Agyamanak manen, Donna. Tinggas, saan tayo kailangan nasarakan ni Boy? Wan, ngam saan agsardang. Ayan na nga tayo ti pangkitaan tayo kankwana. Padasak ti mapan iti kaadaywan na barangay. Barang ijay ti paglemlem manganda kini Arson. Dinggas, sapay kumatasan nga matmatay ni Boy. Dagimay. Sapay kumatasaan. Ay, po kami ni Boy. Apay kami nga nagturod nga ag-ibalas aya. Ala, basta ti aramidam katagkalma ka lang. Kani kararag mo asapay lakumata awan ti dakas a mapasamak kankwana. Ubing pay ni Boy. Kat adda pagbaliwan ti biyag na. Uwan ading gas. Kaya't nangarod agbalin ko mga pulis. Hanggang inununa na tumat ngamin ti pagkwartaan na. Ala, agi na nakalatan dito balay. Saan ka na rumwar? Siyak ti rumwar. Kat padasag ti mapan iti kaadaywan na barangay. Barang ijay ti paglemlem manganda. Apo Diyos, adak manen dito'y simbaan. Tapno agkararagken ka. Sapay ko ba, tawan dakas ang mapasamak ni Boy nga apo. Lawlawagam ko mati panunot na. Kat idyanan ti panagibalis na. Kastamad din kiniligaya. Apo Diyos, kalkalikagumak ti panagragsak ti pamilyada. Apo Diyos,
Di mo ko maitulog, adakas, ti mapasamak kadakwada nga agina. Kastamatan kada kami amin. Daytoy ti kararag ko. Itinagan ni Jesus. Amen. Rumwara ko dito'y simbahan. Tata Mancio, Nay, adda kagayam iti malikudak, padray. wen tata, tinanggayan ka iti panagkararag mo. Agyaman ak, padray. Kat sapay ko ma, tadenggan ni Apo Diyos nakiti kararag ko. Wen tata, daggan na. Kaya di tultuloy tayo latta ti agkadaw ti kaasi ti Diyos. Kaya di iso ti makamon iti amin. Padray, numabalay. Yak kumakayat ang matay ni Boy. Isungawan ko matitakas ang mapasamak kenkwana. Kastamad din iti amin akamang ti pamilyana. Oras siya akong ti matay, padre. Basta saan ani Boy. Mawatan ka, tata. Ala, padre. Inakaon. Tagpag na pagnaak man. Parang masalaw ko ni Boy. Sige, tata. Tauray siya, rumwarak met. Makipagsapulak met ka ni Boy. Hagyamanak, padre. Nasken na bagbagaan tayo. Tay sardeng dati panangibales da. Tay tati mangisad magkadakwada. Mabalin tayo ti agyawaras inton rabi. Ngamin, adon tinalpas tayo ang kopya. Wen, panagkunak kat talaga ang mabalinan. Kan ituloy tayo lahat ti agaramid iti kopya. Kat ituloy tayo lahat tamot ti agyawaras. Ngamnas kan nga agan anad kayo kini Sonia. Gapo tama nga no adda makakita kada kayo at tao ni Don Juan. Kat madaksan kayo. Wan, amok day ta. Manong Boy! Ma'am Beauty! Umay kayong dito kusina, tamangan tayaw. Nakaluto kami kani arson. Sige, Sonya. Umay kamin. Oh, intan, boy. Mangan tayon. Apay nga da ka manen, Astor. Anya ti bagam kaniya. Kaya't ko pagsardeng mo dagiti pulis sa mga sapsapol ka ni Boy. Pangaasim, Don Juan. Anya? Among gayam ti agpakasi, Astor. Diyak kaya't nga agapat ha, Don Juan. Agpada talang nga illegal ti aramid na. Iswakid dawakan ka. Paisardeng mo napasapol ni Boy. Taan niya ti kayat mo asawan iti dayta anak ko nam. Nutuso ka. Tuso akmat, Don Juan. Kayat mo asawan? Labanan na? Kasi tinakunakon. Diyak kayat nga agapat ha. Iso ano mabalin? Pagsardengay mo dagiti pulis amang sapsapol kan ni Boy. Astor, jak kaya taman mandaranak. Iswa pumanaw kan. Anak ko ni Boy, Don Juan. Aniya? Anak mo ni Boy? Husto ka di tinangag ko, Astor. Wen, iswadyak kayat nga dadakas ang mapasamak kan kuwana.
Asano kumanga anak mo, di papatay mo at tao. Ulitag dun, Juan. Pasardenge mo dagiti pulis amang sapsapol ka ni Boy. No pinaltugan na kaman, gapumutla day takan ka. Impapatay mo ngamin, idi. Astor. Awan bibiyang ko no anak mo ni Boy. Kendak kaya ti mamanmandaran. No kasta, balagan ka. Iti ka nito nga dadakas ang mapasamak ka ni Boy. Nagpinasin siya talahangan. Aniya? Laglagi pumday ta. Sika ti mangkalaban ka niya. Laglagi pa mamaysa ka mayor. Siyak tilintag iti daytoy nga ili. Awan bibiyang ko, no si kaman tilinteg Don Juan. Ngamiti ka nito nga dadakas sa mapasamak ka ni Boy. Agpinasin siya talangan. Iwaras tayo iti tunggal barangay ti kopya nga inaramid tayo. Ipagkat tayo kadag iti pader, wenno store, wenno kadag iti panganan. Iti kasta, sigurado ang mabasa dagiti tao. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tinaskan, mawarasan tayo ti tunggal barangay. Kat panagkunak. Maaramid tayo dahita ita arabi. Nang runa kadag iti kang runaan adalan. Juan, husto ka. Agdinamag to dayta. Aging gaamaamuan to dagiti amin a bumarangay. Kat dita sentro, saan tayo kading agiwaras? Maudi iti sentro. Unaen tayo kadag iti barangay. Okay, awan parikot iti dayta. Awan ni Padre dita simbahan. Isong urayak langan ni Terwar. Kaya't wa makasarita. Bareng amuna ti ayan ni Boy. Ne, ada babaya rin mo iti simbahan. Agdamagak man. Adaytan, lumamas di tayayan ka. Naimbag nga oras mo. Dagimay? Saan? Sa Buyaleak? Itakan! Dagimay! Pangasim! Mabit lang! Saan nga siyak ni Diagimay? Saan ka nga amam mo? Awan amam mo nga karopro pati demonyo. Itakan! Mabit lang! Pangasim! Nagpantak at himaray. Agam sana balin. Di Padre lang ang tinamnamak. Parang amuna ti ayan ni Boy. Nas ka na makasaritak ni Boy. At dayta, Ma'am Beauty, sabalin ti lang ata. Nakabuniti ta. Kan, nagpuskol ti lipistik ta nakalablabaga. Awan ti makailasin kadatang am-am mo ta. Ta nakabuniti tamang. Juan, Sonya. May mayat ngagpaisong no kastoy ti lang ata. Sige, Ma'am Beauty, tay nakitaan ni Arson. Tulungak amang irwar kadagiti kopya nga insursurat tayaw. Sige, Sonya. Wanya, nakasagana kayon, Donna? Itay pa yan. Kitaam ni Sonya. Adan iti kotse. Imunadan kin ni Arson. Ala, rumortan. Sige. Awan pagdanagam kada kami kin ni Sonya. Kabailan mi daytoy, boy. Saan kami nga agbabawi iti daytoy nga itutulong mi kan ka. Gaputadakas ang tao ni Don Juan. Diyak laing pagarup adakas gayam day at tao. Agayam kano day di papak. Ha? Wen, boy. Gayam kano day di papak ni Don Juan. Uray pa'y. Tadakas matyaramid na. Nang runa kat impapatay na kapay. Donna? Intakit din. Nasken ang maiwaras tayo amin ti kopyaan na aramid tayo. At daw pat at tao iti dayjay a banda. Anya ti aramidan da.
Apay nga dada dito'y iti kastoy nga oras ti rabii. Dayjay, para silaw ti maysa, kat para pigkat met tay maysa. Ha? Imunagdan iti kotseda. Pimanaw dan. Kita manuan niya di impagkatda iti alad. Taapay anaskan arabii nga agipagkatda. Silawak da ita nakasurat babaeng dito'y flashlight ko. Ni Don Juan Amayor ti Ili kat maysa a drug lord. Di tay itulok nga agari ti droga dito'y Ili tayo. Ni Don Juan Amayor tayo tinang ipapatay kini Boy. Impapatay na kadagiti tao na. No kasta, uray ida ditoy. Naibusan ti kopya, boy. Naskan nga agaramid tayo manan. Ta ituloy tayo ti agipagkat kadagiti alad. Wen, Donna, Alangarod, aglayon tayon ije balay. Taagin na natayon, tanabanog tayo. aglayon kami langan iti dagus mi kinerson. Nakababainan kan ka, Donna. Saanan, awan parikot iti day taabanag. Masapul nga agkakadwa tayo matlaang. Tapno agtitinulong tayo nga agpanunot para itinasaysaya at pay nga aramidan tayo. Adda tawa nagbalangan. Ti tao! Natumba! Naatalan ka di! San? Mabit lang. Inak kita eh. Asino tinagbalangan iti dalan da boy. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad, ti basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.